жерде түйс петарда бір жерде ұстап тұрсың сық натуре. Қош келдіңіздер жаңа видеоға и жаңа ойын. Көптен сұраған видео, қазір популярны, жоқ популярны болатқан ойын. И осыдан мен сендерге бір әдемі контент шығарып отырмын. Сендерден, конечно же, лайк пен комментария. Көп лайк жиналатын болса, әрине келесі бөлімдер шығатын болады. Если че, мен расты ұмытқан жоқпын, растан да берсе шат жақын арада. И приятного просмотра барлығыңызға. Тамақ жеп отқандар ас болсын и видеоны қарай беріңдер. Ойбай, аяу көтір, на жерде. А я когда опасный ворво, шапалах сад чермы кин. Ух, ема бру свету черта. Вот свет тин затн стял моим ворво. Найс. Ну пока задание орнда он давай тхинимис. Мимим чора камера да турган. М1 года. При камера гаражрикш. Дешер на гаптала да? Леончик кит пара там. Леончик без жахта жирно. Леон да опасный ворво. Леон что-то хитро уйнул жиргарим бери. Диаспор, уже камера мно. Камера дан кара вот ругарикта сонда тавасын. У свет тушит сад. Брута да свет тушит сад. Тизрик свет хосугарик, а то деген. Киллер ультрик пицца газер. Без шапалам сад перед. Камбар на жерде. Твис. Оп! Ай, ба, свечок кузи ультрик сама. Опа, жо, тратор. Кандибарндер? Так. Без их харам ультрик мама. А, дель! Кузьмин, общий день раз на ультрик. Я? Твиз ультрикин. Твиз. Я. И сразу астынаға арты қашып кетті. Мен төменге түсіп баратқан болып тұрсыңдар ғой, тұрыпты мен байқаған жоқ мен жерде. Фиолетовый болды төменге қарата түсіп баратқан. Домай. Қашып кетті да сразу же, да, просто өлтіртті сразу қашып кетті. Меніңше твист сияқты. Тұрыпты көрген жоқпын, сосын кетіп бара жатты мен жерден бар ғой. Қалай көрсем өзімде репортер ғой. Қалай көрсем мен менің ойымша яқта, арки сияқты бар ғой. Былай жарасын. Мен менюді істей алмағаннан кейін аттарды бірінші репортты береді. Өзі репорт жасады, по-моему, мына жерде. Ол хатты содан кейін өзі репорт басып жібереді сразу. Иә, иә. Жоқ, сама репорт. Ондай случай көп болады негізінде. Жоқ, Диас менің артымнан қуған. Жоқ, қараңдар, давай былай жасайық. Если қазір Диас кикать етсек та, если да, Диас болмайатса 100% твиз. Давай. Уригонда. 100%. Қазір күні құрын басасындар, мен кекетесіндер. Дәл көз алдымда өлтірді, ойлақ барыңдыш. Дәл көз алдымда. Мана сен фиолетовый видео. Бұл предателіндіш. Варке, қойшыстың бөлді. Варке, екі предатель қолу керек. Екі предатель қоламыз, а? Яна, біру аз, слишком аз. Третий-ка. О, третий катка, не само, да? Так, мут. Так, что там? Кім басқан? Жүрістер, мен емеспін деп айтайын деп атқаным ғой просто. Жандеке қонау. Есіп-есіп жәйме көтіріктен қудыртық қоямыз енді не де олса. Так, мен қасымда Айока ғой. Айока тупит етпе, тек тупит етпе. Самый главный адам жоқ кездерді өлтір. Болды. Басқа ештеңе кереміз. Мен ойымша Леонды кабер қарай тағып алам да. Мына есік жауып тастаймын қазір. Так, давай чек кішкене камераға қарайық. Қазір камераға келген адамның шапалын сатып жүреміз. Кім қайақта жүр екен? Так, М1 менің қасымда жүр, міне келді менің қасыма. Бірақ оның қасына. Так, менде пока КД, килл КД менде. Менде килл КД. Так, пока ешкімді өлтірмейміз. Пока что ешкімді өлтірмейміз. Так, пока что наны бас жүрек кет. Барайық. Обязательно бару керек. Если бармасақ, бізді біліп қалуы мүмкін. Еще орындап тұрған сияқты байқа. Электроға барайық. Электрода бір жүреді ұстап тұрсын. Труп нашли. Кто нашел? Мен. Варке нашел. Электро жақ қарата келе атырам. Дел электрикам
проход товар, проход сажат. Жо, болды. Варки G. Мен электрикті болдым, нағыптала сәл экранын сол жанын қарап тұрдым. Варки Рома. Үшеуміз олық, басқа ешкім болған жоқ. Тұратыр шеш, тұратыр, тұратыр. Мен айтейін, сен миссия орындап тұрың ғой, дұрыс па? Миссия орындап тұрың ғой, да? Орындап тұрдым. Мен бірінші проходқа кірген кезде, дәл алдымда Рома тұрды. Мен сосын ары қарай кәм қараңғы жақ қарата өтіп кеттім, менде миссия жоқ екен көрдім, и артқа қарата кеатсам тұрып жатыр, и ол қапталдан бір өтіп кетті, бір жасыл светте бір адам өтіп кетті қапталшықтан. Мен оның кім екенін көрген жоқпын, походу микс қой, мен жасыл светте отқан, да? Өтіп кетті, мен соны көрдім, и потом сразу репорт бастым, алдымда тұрып жатқаннан кейін көрдім. Мен электрикте тұрғанда менің қасыма, дәл қасыма Рома мен Варки келді, и сосын болды, басқа ешкім көрмеген. Сол жақта біз екеуің жүгірушісіңдер, басқа мен ешкімді көрген жоқ. Мен сразу кішкене уақыт өткеннен кейін Рома кил, и сен уже репорт лақтырсың ау деген сама репорт. Енді қарашы ішіне, жо, қараңдар, міне енді мына қапталға кірген кезде тең болады ғой, білесің бе? Микс қапталға тең болған кезде ар жақты көрмейсің ғой сен, мына қапталына келген кезде. Өздерің ойлаң, мен просто өзі айтатынымды айттым. Мен Уаркимен, әр адамның өзінің мнениесі болады, базар жоқ та. Но бірақ та енді әркімнің мнениесі бар, бірақ мен өз даусымды Уаркиге бердім, болды. Все. Так, деге мен подозревать етіп тұрамсың, мигзенмен Уарки, менше мигзен өзі өлтіріп Уаркиге жауып отыр деген ойдамын да. Ол да мүмкін. Тихо. 10 секундтарын қат, мен деген скип жасайын мына жерде деген. Болды. Моментально істеп. Ешқандай доказательство жоқ, серьезно ғой, дұрыс қой. Мен айтып тұрмын ғой, мен де Уарки мен Романы көрдім нағапталдан деп. Ё-моё, соққыға жасадым, прикиньте. Просто соққыға жасадым. Алдымда мик шықты, репорт баспағанымда бар ғой, мен ұсталатын едім. Точно ұсталатын едім бар ғой. Ё-моё, просто соққы қалғанымды қарашы. Так, менің қасымда қазір микс пен Леончик аңдиды енді. 100% мені аңдиды бар ғой Леон. Мен Леончикті өлтіріп тастағым келіп тұр, но бірақ менің артымда микс келіп қалуы мүмкін. Но бірақ та енді опасныйлы болады мына жерде деген. Мына жақта твиз деген. Леон артымнан қалмайды енді, ора 100% Леон артымнан қалмайды менің деген. Что-то мына жерде адам көп, шумно, что-то шумно. 100% өлтіруге болмайды мыналарды деген. 100% өлтіруге болмайды. Үш адам жүр, прикиньте, үш адам. Мен пока ешкімді өлтірмеймін, мен өлтірсем бар ғой, да? Өлтірсем мына жерде мен хитрейт етіп кетуім керек болады. Хитрейт етіп кетуім керек болады. 100% біреуді. Так, прием, что там? Мынау Варки сияқты, Варки, Варки, Варки. Мен просто Варки беремін, просто майк. Мен жүрдім оны, ол килл жасамайды, ешкім өлмейді. Еще андай заданияларға барады, андай үстіндегі зат толмайды. Кетіп қала береді задание. Қалай үстіндегі зат толмайды? Мен енді заданияны қарап отырмын, тексеріп отырмын ғой. Сөздері ақ, уж сөздері андай не істеп отыр, ақталған. Ал мен бойымда болды. Мана электрикте бірінші раундта Романы өлтірер кезде менің қасымда электрикте Рома мен Варки жүрді. Басқа ешкімді көрген жоқпын. Қапталдан уже жүгір жүрд, и сразу кішкене бір 10 секунд уақыт өткеннен кейін уже Рома серьезно деген. Жоқ, қараптым да енді ең қиыны ситуация. Мынандай ситуация қараң. Бір-бірін қорғап отыр. Иә, Леон екеуі бір-бірімен қорлайды да, қорғайды да бір-бірін. Еще бір-біріне кәм голоса ойнасын, поддерживайды. Мына жерде Уарки өзімен. Мен аяқта уже екінші маньяк таптым, жігіттер. Екінші киллерді таптым, ол микс. Потому что уже Уарки мен микс бір-бірін жауып отыр өзі. Сендер де Леон екеуіңіздер де бір-бірлеріңді қорғаштап отырсыңдар ғой, дұрыс па? Вообще Леонды қалай қоштап отырмын айтсам, мен вообще Леонды вообще қоштап отырмын жоқпын деген. Мен тыңда, мен тыңда. Мен мана просто өзімнің бір подозрениемді айтып отырмын мен деген тек. Электр жүрген кезде мен микске берем. Микс 100% мына жерде келер бар ғой. Потому что электрода кім өлтірет Романы? Серьезно, кім өлтірет Роман? Блядь. 100% микс мына жерде. Микс таңдың, микс таңдың. Ема, уже екінші рет, прикиньте. Просто екінші рет. Ема, кім? Просто дамда істемейді аяука бар ғой. Просто дамда істемейді. Натуре, жат натуре. Қазы кеңді. Леон что-то көп сөйлейді бар ғой, серьезно айтайын. Леон что-то көп сөйлейді. Так, оны О2-ны қосамыз, кеттік. О2-ны қосамыз 100%. Қатқан жоқ, мен микс өлтіріп кетуім мүмкін жолда. Бірақ бұл затты істемейтін сияқтымын мен. Найс, микс кетті. Так, кім өлді? Так, екі адам өлген. Камерадан да Леончиктің өліп қалғанын көрдің бе соны? Айта алмай отырмын, короче, кім екенін коридор таба алмай жүрмін мына жерден. Мен камерадан шығып кеттім. Бірақ цвет көрген жоқсың ба? Хоть цвет көрген жоқсың ба? Мына жерде. Тұра тұр. Камерада отырдым да, сосын камерадан шығып кетіп қасыма келген адамдарды қарауға шыққанда, уже қайтып кеп камераға кірсем, уже кім Леончик өліп отыр коридорда. Тұра тұр. Мына жерде. Меніңше, потому что Айока сол тұсқа жүгіріп бара жатты, и шығып қайтып кіргеннен кейін уже Леончик өліп отыр. Екі адам сразу өлді ма не бізде? Екі адам сразу өліп қалған. Еще миксті поддерживать еткен Леон өліп қалды да?
миксинг өзің поддерживать тұтқан адамды, типа подразение, а қалай айтсам болады енді, не болмасын деп, ой болмасын деп, микс Леонды өлтіріп тастау мүмкін. Жоқ, татыр, мына жерде мынандай да бар. Или Диас, или Диас. Диас емес, Диас емес, Диас 100% Диас емес. Бұл жерде деген, менің ойымша Варки әдейі микс өлтіріп тастап, бір маньяк жоқ бізде, уже бір маньяк қалды, айтайын мен сендерге. Варки әдейі қалай, маньяк, если мен де маньяк болатын болсам, мен қалай маньяк-маньякты өлтіремін, кішкене ойланшыш? Әдейі, что подозрение, мысалы, мен мана подозрение істеп алмам, мысалы, Варки. Эй, маньяк-маньякты өлтіре алмайды ғой, эй. Өлтіре алмайды ғой, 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 өлтіре алмайды деген сөз өлтіре алмайды ғой, түсінші. Лавида. Менің маньяк емес екенін білем. Варки, Диас, Айока үшеуінің біреуі болса бар ғой. Аяуканы сөйлейші, аяуканы шығарайық, потом Варкиге красный кнопканы басып шығарып кетемін деп болды. Жақсы, мен мына жерде бар ғой, мен мына жерде Диастың өзіне беремін репортты. Беріп жетіспей алдым. Мына. Онда Леонды өлтірген болып тұр ғой, да? Так, аха. Так, на жерде кімді өлтірсем болады мен деген. Мегізінді 100% өлтіру керек на жерде, мегізінді просто 100%. Ема, на жерде оту керек маған, 100% оту керек бар ғой, но бірақ Аяуканы шығарып жіберді, предатель екен біліп қалды. Аяуканы шығарып жіберді. Түр вермейсің ғой жаңа, түр вермейсің ғой, кәдің бірей бар ғой. Менімше камера жақтан шығып, да? Ауча камера жақтан шығайық. Сықна турек. Ё-моё, Диас! Диас, просто Варки. Базар жоқ, просто кам. Ё-моё, Диас! Сен кішкене ұялшыш бір кішкене, сама репорт басуды қойшыш на тұр. Варки, өтірік айтып үйренші. Мегзин. Мен сені тыңдамаймын. Жоқ. Маған өші сөйлей ме? Мегзин, ұтыласың, мен сен айтайын, ұтыласың. 100% ұтыласың на жерде. Диас просто көз алдында өлтірді да, и өзі репорт бірсіне маған жала жауы отыр, қара. Кішкене ойланшы, сен мені манадан, Мегзин, манадан мені да басынан, раундтың басынан бастап мені не деп отырсың да, киллер деп отырсың да, но бірақ мына жерде Диас. Че? База жоқ, ошибка мынау, ошибка. Мен Мегзинге берейін енді, но бірақ ошибка мына жерде, ұтылдыңдар енді. Жоқ, серьезно, жоқ, күлмей ақ қой, ну типа. Ұтылдыңдар. Варки, давай кучи. Берілмейді. Мен көрмей қалдым жаңа, Диас, прикинь. Екі адам тұр ғой, прикинь, екі адам. Не істеп тұрсыңдар камерада? Камерада қарап тұрсыңдар. Маза жоқ. Бірақ әдем ойын кетті, айтыңдаршы да, кәдімгі жақсы ойнадың ба? Хорош, просто хорош. Кәдімгі Мегзин шапалақ жейсің менен бар ғой, 100% шапалақ жейсің. Мегзин керек маған, Мегзин керек. Срочно Мегзин керек маған деген. Өшірші Мегзинді өшіртті тек болды. Қапталда тез кетіп батыр. Дабл килл жасасақ бат. А жоқ, Диас келатыр. Тығыл. Кір ішіне. Кір. Электричество жақтан? Электричество жақтан мен мана миксті көрдім. Миксті көрдім, қапталға кетіп баратқан. Романы көрмедіңдер ма? Романы көрмедіңдер ме? Романы мен деген... Романы мен деген заттардан көрдім. Астынан көрдім. Рома екеуміз мана жүрдік бірге. И одан кейін шашып кеттік. Романның жүрісі вообще подозрительно, что-то подозрительно шоқсың Ромаға деген. Білемін, мен Варкейді не аңдаймын деп шешпедім, анан жасын толамат олмай ма? Қалай аңдырдың? Нормально аңдырдың ба? Негіз бер жаққа жүгіріп қоятын. Ну потом Варкей мен кеттім ары қарай, задание орындағы Варкей мен артынан кетті, содан кейін білмей алдыр ары қарай миксті көрдім. Что-то Рома бар ғой, Рома мен задание орындап жатқанда ол тупо мен қасымда тұр да, менің задание орындап жатқан қара. Білесің ба, ана радиация ұрылды ғой уже, соны істеу керек қой. Мен қара, о екі жасылды ғой, сол шыққан кезде ана қызыл зат жанады, ана тревога. И сол кезде мен ананы өшіру үшін бардым да, и сол өшірген кезде алдымнан Мегзин мен Рома өтіп кетті. Сен Мегзин, сен өз заданиең істеватсың, тревоганы мен істедім. Иә. И содан кейін мен деген астынан түсіп та, тревоганы мен істедім. Хранилище жаққа баратқан кезде миксті көрдім, миксті, Мегзинді емес. И сосын микс деген қапталға қарата кетті да, электроға кірген сияқты менің ойымша. Но бірақ мына жерде ары қарай кеттім, и камераға кетіп қалдым, Мегзин екеуміз тұрдық қой камерада. Мен электричество баратқан. Жоқ, микс емес. Микс не жаққа жүгіріп келе жатыр еді. Микс емес, микс. Электричествоға баратқанда ма?
Мен хранилищеден, я өттім, хранилищеден өттім, диасты көрдім. И Рома соған қарап тұрда, и мен типа ойладым. Голосование скип жасаң. Просто Рома болған жоқ. Голосование жасаңдар, мен ойымша скип еткен жақсы сияқты. Но бірақ мына жерде енді, ну, доказательство. Мен жүремін. Умай тұрда просто, ё-моё, бруды, кикачи жүрейін десек. Хоть Леончикті өлтірші, хоть Леончикті өлтірші. Рома, менің қасымда жүрме, Рома, менің қасымда жүрме. Леонды өлтірді қашып кет болды. Охрананы жауам. Леончик жүрме жүрді. Так. Так, че там? Кому Леон, Леон өлті, Леон өлті. Леончик деген, мен Леон барғу, за электроға кетіп баратқан кезде көрдім. Қақтан көрдім? Электро жақта көрдім мен Леонды. Рома, сен қақтан таптың тұрыпты айтпақшы? Төбеден, он жақты, ой, сол жақты төбеден көрдім. Камераның дәл үстінен. Ең үстінен ба? Иә. Камера түйістен оттың ғой. Варкей, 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 варкейді көрдім мен ол жерде. Камера жақтан мегзи мен түйістен. Жоқ, мен ол жақтан өтіп кеттім ғой мен. Мен ол жақтан өтіп кеттім ғой. Ол жақтан варкейді көрдім мен. Иә, енді ол жақтан мен өтіп кеттім ғой, жоғары жақта жүрдім ғой мен. Есік жабылып қалды ғой, есік жабылып қалды ғой. Иә, иә, иә. А столовый жақта ма? Сол мезгілде, есік жабылған мезгілде, столовыйдың сол жағында мана коридор. Иә, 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 столовый есік жабылып қалды. Мен есік жабылып қалғаннан кейін қаша алмай қалдым ғой енді. Есік жабылып қалды ғой. Е, мен ол жақта болдым ба? Мен не істеймін? Айтып отқан жоқпын. Типа, болмаған жоқпын. Я бірақ болдым. Леон мен болдым. Ашылғаннан кейін таптай тұрыпты, да? Дұрыс па? Есік ашылғаннан кейін тұрып табылды. Эй, Варкей өлтіртті деген мен. Варкей өліп. Эй, бағана типа. Біз екі предатель бар ғой, да? Ол Рома мен Варкей. Сен мен ол кімде ойлап тұр да? Варкей де ойлап тұр да ол предатель. Менше Варкей. Мегіз, Мегізден қайда? Мегізден қайда? Албасты Мегізден қайдасың сен? Дабл, дабл килл жасау қат. Рома, дабл килл жасау қат. Рома, как слышишь? Красавчик, мен бі, бір адамды өлтіру керек екен, омыт кетіп қалды. Рома, идеально просто. Мен сағанда Рома, да, типа, айтып атырма. Тыңдамайсыңдар, вообще. Э, Рома, дабл килл жасау қат, дабл килл. Рома, екіміз бірге өлтіруіміз болады деп атырмын да. Білем, білем, білем. Соны істей алмайтын, сен қашып кете бересің, айналып келіп. Сосын мен заттым да, бір кезде миксинді өлтіріп тастадым. Красавчик просто. Итік бастайық. Баста, баста, давай, ехала. Пожалуйста, тағы да предатель, тағы да предатель. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Просто миксин екеуміз предатель. Ойлап қараңдаршы, миксин екеуміз предатель. Манадан миксин басқа біреулерді айтып отырады. Енді осы да предатель еді. Даник, братишка, сау бол. Сенімен бірге болған Баркей. Шық бетем жаймен. Так, откуда? Ахты өлтіріп саған. Так, че там? Опа, екі труп, прикиньте, сразу. О, Леон! Че там? Қақтан тау ол? Қақтан таптың? Қақтан таптың? Оң жаққа кетіп атыратын жер орға? Сөрді. Иә, иә, иә. Ана автомат па чум-чум-чум-чум деп атап жүрмін. Дәл сияқтан алдымнан твист шықты ғой. Мен управлениядан сияқты қартқан навигацияға қартқан. Қойшы. Твист, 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 твист. Твист шықты алдымнан. Уалла хитино, твист, твист. Қара-қара. Потому что люди кушмат твист деген. Та-та-та-та-та. Разумно, разумно. Мы-мен ойнаң, мы-мен ойнаң. Сразу кетете берем. Леон, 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 ты знаешь, столовыйдан жоғары көтерілетін жерден таптың ба? Столыға қарата жоғарға көтерілетін жерден. Онеміз ғой, онеміз ғой, сразу оңға жүрсең андай домалға зат тұрады. Мынау диас отвечаевать там бар ғой. Диас төменнен жоғарыға көтеріп кетті, мен столовыйдан төменге түсіп кеттім ол кезде. Диас сені көрдім деп отыр ғой. Мен твизге беремін. Жиге твиз. Жоғарыдан көтеріп кетті. Твизге береш, бетон, бетон, твиз. Мегзин, чата, чата, чата бар ғой да, саған сенен көрдім. Манағы угадать мегзиндерінен кейін бар ғой. Мен диас отвечаевать там. Ион айтты, мен де көрдім ана твиз бар ғой. Потому что деген бар ғой. Қара, оң жағасымен өтіп барады. Кезде өтіп кетіп негізден ема. Е, серьезно айтайын, жігіт, твизге беріңші бәрі. Негізі мен мегзинге манағыдан кейін сеніп отырмын, серьезно айтайын. Давай, давай, көріңдер ал. Мен өз басым ясқа беремін. Мына жақта уже кім кім екенін скрытно болады бұл жерде. Менің ойымша твиз сияқты. Мына жақта олай не қылады? Предатель, біреу кетті уже, по-моему, 100% біреу кетті. Көрсетпейді. А, понял. Сразу мәне. Қалай победа? Чизгатка болды ол деген. Е, мегзин лезингам. Күліп қоя беретінің не бір серьезно айтып кішкене. Тағы да предатель болса мен біттім камеру мына жерде. Стоп рас. Е, жалғыз өзім 4 рет подрядынан предатель. Мынау просто орғы мен видео түсіріп отқанымды біліп, сендерге әдейі контент жасасын деп, сендерге қызық болсын деп
маған деген берді ғой, ема маньякты берді ау, сау олыш просто. Сендерден лайк күтем, просто лайк күтем сендерден. Даник, Даник бергел, Даник бергел. Бергел, Даник. Тұр бермейміз ғой, тұр бермейміз ғой, құдай ғой, тұр бермейміз ғой. Поэтому типа камерада болған сияқты лайқ. Бірақ варкей емес бұл, варкей деген жақтан келді. Мен камерада болдым, мен камерада болдым. Камерадан бірақ деген іштімді көрген жоқпын мен. Мен столовойда кіресем жабық тұрды үшін, жауып тұр. А, астында ма? Астында электричествода өлтіріп тұр ғой. Наунда диас, наунда диас. Жоқ. Мен деген электричество жақтан мегзин көрдім. Жасымыз. Қара. Мен білесің бе, навигацияда болдым ғой. Сол кезде мен астынан барып, сосын управлениеге бардым. Управлениені столовойға барайын десем, жабық тұр. Сосын күттім де, сосын бардым. Диасқа беремін. Менде де что-то диас сияқты, потому что мен камерадан көрген жоқпын диас. Болмаса Рома, диас болмаса Рома. Леончик сияқты, твис что-то бар ғой. Мен өзі жалпы, мен өзі мнениемді айтып отырмын, есе шо, қалай өздерің не айтасыңдар. Менде де Леончик. Жақсы. Потом мен мигзен қасында болдым, и қазір медпонтқа келіп, маған заказ беріп кетті. Леончик, стоп бұдақ, Леончик. Қазір отамыз қараңдар, қарай. Победа. Мандай жазу шықта, маня дәлі тірі деген сөз. Бермейсің ғой кәдімгідей, бермейсің ғой. Бермейсің ғой кәдімгідей, ержі. Рома родной кешіріп қой. Рома родной кешіріп қой әрине. Кешіріп қой әрине. Так, так, прием. Прием, прием. Так, Рома кетті. Тұратыры, тұратыры, мигзин. Варки. Без комментариев. Қалай мен, қалай мен, доказательство, где? Рома мен қазір, екеуін үлкен камераның қасында көрдім. И екеуін көргенге уже Рома өліп атыр. Сен кетіп қалғансың ба, жері жоқсың. Менің үсті жағымда мегізден келе атырды ғо, ол мегізден бір қарай келе атырды ғо. Варкей, мегізден келе атырды деп отырым бұ? Мен сталым ойда тұрым, мен просто апқа тұрдым. Мына жерде мегізден отырсын. Сталы ойда мегізден екеміз қамалып болды. Ол мегізден шанс болды да мен өлдіріп соға. Мегізденге берді мегізден. Не типа фейковать езет, в любом случае фейковать езет ол. Енді қараңдар, енді отылдыңдар, по-любому. Еба! Жүрістерің, подозрительный сүйек бар ғой. Айбай, айбай, айбай. Бесінші рет маньяк түсіп. Ема, еші екінші рет мегізден екеуміз түскен ғой. Мынаған бар ғой 100% лайк басыңдаршы. Леончик, братишка. Так, кім тап тұрыпты? Мен таптым. Понял. Так, қалай айтсам болады? Оң жақ шеткі бар ғой, анадай үлкен не бар ғой? Қалай айтсам болады? Анадай жүретін. Сол жақтан Леонды тауып алдым. Мен ана нені Q-ді затты өшірдім, и потом содан кейін астына қарата түсіп кеткенде алдымда тұрып жатыр. Но бірақ менің алдымнан ешкім өткен жоқ. Қара, мана мен камерада тұрдым тек, тупо камерада тұрдым. И мына жақта бар ғой. Диас пен Данияр бар ғой, маған зат басталды ғой, взрыв. Тупо екеуі тұр бұрында, бірақ дейтін Диас қозғалып кетті, ал Данияр екеуінің біреуі үшін қалып қойды камерада. Ешқайсысы жаңағы тревоганы өшіруге барған жоқ, да? Иә, ешқайсысы тревоға барған жоқ, мен өзім бардым, өзім бару үшін. Жамен. Бірақ енді жақсы, жақсы. Так, мигзин, работаем, братишка, пока что работаем, работаем. Так, маған бар ғой, срочно, прям срочно твиз өлтіріп тастау керек. Ал микс пен Данияр ондай қатты шарт етпейді. Поэтому так, мигзин, сен мигзин өшірді қал, мен қазір твизді өлтіріп кетейін. Так, пока что типа камера қарап отқан сияқты болайық. Аранжа, походу, аранжаның канализациядан шығып кеткен, қорқып қалдым ғой. Қандай аранжа? Тихо, твиз өлген. Тихо, твиз өлген, диас левотитіліп кетті. Кімді көрдің сен?
Роман сияқты походу. Роман көрдің бе? Потому что ол типа на коридор емес пе, типа на ойыны жүндейтін. Соның астыңғы жағында канализация кіріп кетті де. Мен Кумаш. Кумаш мен вообще төбеде жүрмін ғой. Кумаш дейді даусы. Тұра тұр. Тұра тұр. Даник. Әркім өз білесін, бірақ мен өзге аласа алмаймын. Жо, подожди. Мен Даниярға бердім. Жо, Даник, сен трупты таптың ба? Сен тұрып таққан жоқсың, онда қалай аэропорт бересің? Канализацияға кім кірді? Рома. Рома канализацияға кірді? Оң жақ төменде жүретті, мен уже кетіп жатқан кезде. Ей, оң жақ төменде, мен сол жақ үстінде жүрмін ғой, қуасың ба? Бірақ мен подтверждать етемін, Романы көргенімді, но бірақ сен қаяқтан көрдің оны? Сен трупты таппай қалай аэропорт басып отырсың, мен соны түсінбедім. Сен трупты таптың ба не? А, ортаға барып бастың ба? А, ортаға барып бастың ба? Көрсе, мынау көрдім деп тұр ғой, мен айтты Даниярға сенің осы жолы. Даниярға өтірік, маған биха деп отыр бар ғой қазір. Мен аэропорт бердім кімге екенін айтпаймын, бірақ бердім біреуге. Рома, родной, енді ренжіме, сен сияқты болдың, сен серьезно айтайын. Канализацияға простой адам кірмейді енді. Айттың. Так, мен осымен видеомды аяқтайын. Әди кәдімгі победамен аяқтағым келді. Мен ойымша әдемі болған шығар деген ойдамын. Біздің составта енді өздерің көріңдер кім болғанын. Барлығыңызға рахмет. Келесі видеода енді әдемі болып түсіреміз одан да. Эй, шинымын, шинымын, келесі видеода кездескенше, в общем.